Assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Asih Nurbaiti Hasan Basri. Saya adalah seorang PNS dan seorang member aktif dari MCI. Pada kesempatan hari ini, saya akan menceritakan sedikit pengalaman saya setelah saya menggunakan Bioglass dari MCI. Saya menjadi seorang CPNS pada awal tahun 2018. Pada saat itu, saya harus menjalani prajat selama 1 bulan diasramakan bersama para pelatih dari Kopassus. Memasuki minggu ketiga, saya mulai terkena sakit, yaitu sakit batuk. Sakit batuk itu bertahan hingga saya kembali lagi ke kantor, jadi sekitar 2-4 minggu lamanya. Dan setelah itu pun saya sangat sering mengalami sakit batuk hingga saya beberapa kali ke dokter dengan alasan yang sama, yaitu sakit batuk. Dan proses penyembuhan dengan obat itu tidak cepat, bisa sampai seminggu atau 1,5 minggu baru saya sembuh. Kemudian pada bulan Oktober tahun 2018, saya memutuskan untuk membeli 1 paket Bioglass dan kalung pendan untuk saya dan ibu saya yang kebetulan sakit darah tinggi. Nah, setelah saya punya Bioglass, suatu hari saya mengalami sakit batuk lagi di kantor hingga tadi dada saya terasa sakit. Pada malam harinya saya mencoba mengikhtiarkan batuk saya menggunakan Bioglass. Bagaimana caranya? Caranya adalah saya melakukan terapi dengan menggunakan senter dan Bioglass. Ada senter khusus untuk Bioglass seperti ini. Kemudian saya senterkan atau saya sinarkan ke dada saya ketika saya tidur, atau bisa juga ke punggung saat saya tidur seperti gambar ini. Saya melakukan senter itu selama kurang lebih semalam, dan alhamdulillah pada pagi harinya sampai dengan sore hari saya tidak batuk lagi. Mulai terasa gatal tenggorokannya untuk batuk lagi itu ketika sore, dan akhirnya malamnya saya terapi lagi. Alhamdulillah paginya sudah tidak batuk lagi. Nah, jadi teman-teman, di sini alhamdulillah saya bisa sembuh dari batuk tanpa menggunakan obat saat sudah menggunakan Bioglass. Cukup dengan terapi di senter dengan Bioglass. Nah, jadi teman-teman, siapa yang mau mencoba ikhtiar sehat bisa pakai Bioglass ya. Sekian pengalaman saya menggunakan produk Bioglass untuk mengobati sakit batuk. Lain waktu saya akan menceritakan pengalaman lainnya saat saya menggunakan produk Bioglass. Di antaranya itu menstruasi saya menjadi teratur setelah sebelumnya bisa sampai 2 atau 5 bulan sekali baru saya menstruasi. Penasaran kan gimana cara saya terapi menggunakan Bioglass dan juga produk lainnya? Yuk, jangan lupa saksikan video saya berikutnya ya. Dadah, assalamualaikum.